maaih ziangh hoc longx yiem naaiv duqv gorngv deix yie sienx Tin-Hungh nyei jauv. Yie se Loz-Zeux Mienh, Zeux Naaiv Buv. Yie cuotv seix yiem Janx-Lauv deic-bung, Mungv Sing da'faangh wuov. Cuotv seix daaih, domh mienh dorh jienv yie biaux jienv daaih taux naaiv Janx-Taiv deic-bung liuz, mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh. Liuz aengx zoux sou duqv taux naaiv Maiv Guoqv deic-bung, Meigaa deic-bung daaih. Liuz hmuangv doic yietc zungv camv nyei, yie mbuo maaih 16 hmuangv mienh. Yie mbuo gengh sipv mienv kouv haic. Yie yietc hnyangx, yie sipv mienv zinh ndaangc zaangc mienv yangh loz-jauv ziangh hoc, yie mbuo yietc hnyangx daix naaiv 40 dauh dungz. Taux naaiv deic-bung yie mbuo sipv mienv daix dungz naaic mbuo daix 20 dauh liuz nor, ninh mbuo bun yietc dauh dungz fih. Mv baac yie mbuo gengh sipv mienv, zoux mienv nyei nouh gengh kouv haic. Zoux gorx buangv 25 hnyangx aqv, taux naaiv deic-bung. Mienv nyei jauv haaix nyungc jouh yie yaac mbenc nzengc. Haaix nyungc mienv yaac mv buatc jiex mienv yaac mbenc nzengc, yaac maiv tengx yaac maiv longx. Zoux gorx nyei hmuangv doic bun nqoi nzengc. Se gorngv yie loz-hnoi yie hiuv duqv naaiv Tin-Hungh haih tengx yie nor, nyei hmuangv doic yaac mv zuqc bun nqoi. Yie cuotv seix daaih yie oix zuqc longc nqox daaih yungz biaa dauh fu'jueiv, yie mbuo oix zuqc bun nqoi i hmuangv doic mingh. Doh naanc kouv, fu'jueiv maaih baengc daaih, sipv mienv yaac maiv longx, lorz mienh sipv, daix ziangx dungz mbenc jienv, dungz nqaai nzengc, sipv mienv mienh laengz jienv waac gorngv daaih tengx sipv. Aav dangh za'naaic mv daaih, mbuo yaac mv haih fu'zoux, oix zuqc aengx lorz dieh dauh daaih sipv. Sipv liuz mbuo yaac oix zuqc aengx, mienh gorngv longc sai zinh mbu'ziex nor, longc dorng se 50 nor, mbuo oix zuqc bun gaux 70 mingh, mienh se daaih buangv hnyouv diuh nzunc se daaih tengx mbuo sipv. Gengh lorz sipv mienv mienh gengh kouv haic, yaac sipv taux zanc yaac mv longx. Zoux gorx hmuangv doic bun nqoi mingh. Maaih norm hnoi yie mingh zoux gong aqv, liemh zeih zuqc norm baengc daaih ga'sie mun daaih, niuv nyei ga'sie gengh mun gorx fungc aqv. Yie jangx taux nyei die, Waanc Buv naaiv ninh zoux sai ong, ninh sipv mienv. Mv baac yie mbuo i hmuangv longc doic daaih mv horpc fim bun nqoi mingh. Yie zuqc norm baengc daaih yie gengh kouv gorx, yie mbuox nyei fu'jueiv mbuox nyei domh mienh buov zeiv yaac dangh maiv maaih mienh mbenc aqv. Yie jomc jauv jomc za'eix mingh, yie se daaih la'guaih heuc taux Tin-Hungh. Yie yaac mv daux gaux jiex, yie yaac mv caux Tin-Hungh gorngv jiex waac, mv baac yie haiz mienh zunh Tin-Hungh kuv fienx gorngv, meih deqv ninh Yesu nyei mbuox nor, ninh ziouc Singx Lingh ziouc njiec norm ziangh hoc aqv. Yie liemh zeih ga'sie mun gorx, mangc haaix ndau yaac mangc mv buatc aqv. Mangc jauv yaac mangc mv buatc aqv. Zaamh jienv wuov njongc mingh, mv baac Tin-Hungh heuc yie, yie heuc taux Tin-Hungh, Ziouv Yesu aac, yie nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv, dorh biaa dauh fu'jueiv, yie mv haih sipv mienv aqv. Yie tov Yesu ih zanc mienv bieqc yie daaih, yie kouv haic. Yie heuc Yesu nqomh tengx yie zunc wuov dauh hiuang orqv haic nyei mienv cuotv. Yie liemh zeih yie heuc baac hnangv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Yesu nyei Singx Lingh liemh zeih orm mv orm nyei njiec nyei sin zaangc, gengh se yietc sin naaic jiex, jiex ba'ingv nzengc wuov sin nzei hnangv nzei juangv nor, za'naaic yomh yomh nyei yiem gu'nguaaic nqorngv naaic za'naaic njiec dorng ga'ndiev. Za'ndoqv mingh aengx yiem ga'ndiev za'ndoqv haiz yomh mv yomh nyei aengx faaux taux gu'nguaaic nqorngv mingh. Liemh zeih nor hoc nyei ga'sie za'naaic sienx nzengc mingh, za'naaic longx nzengc. Naaiv deic-bung naaiv haaix dauh zuqc za'gengh zuqc baengc kouv daaih naaiv, yie heuc Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh tengx aqv. Nyei fu'jueiv korv naaiv hungh jaa nyei luqv daaih dorh yie, mv baac yie gorngv mv zuqc longc aqv. Ziouv Yesu tengx yie longx daaih. Yie za'naaic norm hnoi yie yaac mv zuqc guangc gong. Yie corc aengx mingh zoux gong, yie corc aengx mingh zoux duqv gong. Norm hnoi mv zuqc guangc gong, mangc gaax Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yie gorngv daaih an jienv naaiv dongh ndor mv gaengh duqv sienx nyei mienh mbuo yaac mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh ndongc haaix henv, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv mbuo yaac maiv gaengh hiuv, mbuo buangh zuqc nyiemv taux ndoqv, nzauh taux ndoqv, mbuo gunv heuc Yesu, heuc Yesu yietc norm mbuox hnangv, tov ninh tengx. Ninh ziouc za'gengh tengx norm ziangh hoc. Yesu naaiv ninh za'gengh mv gorngv-baeqc, ninh za'gengh tengx duqv mbuo haic. Ninh oix njoux doh naanc mienh, mienh jomc mienh, taux ndoqv baengc hoic taux ndoqv, doh naanc taux ndoqv norm ziangh hoc. Meih nqongh heuc ninh norm ziangh hoc ninh ziouc za'gengh tengx meih. Yie ninh za'gengh tengx jiex daaih, yie za'gengh a'hneiv haic. Za'gengh maiv haih la'kuqv. Norm hnoi se gorngv yie mv heuc Tin-Hungh nor mangc gaax, mienv daaih weih gormx yie bieqc yie nyungc, yie nyei za'eix jomc aqv, yie yaac mv haih sipv. Dongh naaiv mienh muoz doic, mv gunv naaiv yietc norm ทั่วโลก naaiv mienh muoz duqv haiz liuz, Tin-Hungh mbuo yaac oix zuqc goiv hnyouv daaih caux yie mbuo juangc jauv yangh. Mv zuqc muangx mienv morh linc mbuo oc. Yie za'gengh duqv njoux, yie za'gengh a'hneiv haic. Yaac yie yaac aengx sienx liuz, yie aengx jiex liuz leiz liuz, yie aengx bueix jienv njormh, yie aengx mbeix buatc Tin-Hungh bungx buo diuh jouh yiem gu'nguaaic tin-dorngh bungx njiec daaih zaengh zaengh nyei. Liuz zaangc mienv mv diuh jouh naaiv ninh jangv nyei, mv baac ninh dongh mueiz faaux taux gu'nguaaic ndaamv-lungh hnangv, ninh aengx njiec daaih. Ga'ndiev buatc douh mbietc jamh jienv haaix nor wungx wauv wungx wauv nyei. Aeqv, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv diuh aeqv, fin-mienh bungx jouh njiec daaih, aeqv, bun dauh fin-mienh zueiz jienv jouh-gorn dimv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz aeqv, dauh fin-mienh njiec daaih, ninh naaic gaax, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Nor yie gorngv nyei mbuox heuc Naaic. Nyungc meih sienx liuz Tin-Hungh, meih jiex liuz leiz wuov koiv biux mengh daan ni, dongh meih haaix hnoi sienx liuz nyiemc liuz Yesu, meih aengx jiex wuom nyei leiz wuov ni, meih zorqv koiv biux mengh daan daaih bun yie. Yie dimv liuz meih, meih gengh benx nyei naamh nyouz, yie dorh meih faaux tin-dorngh. Aeqv, dongh diuh jouh naaic fin-mienh bun yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih naaic, yie mangc diuh jouh naaic za'gengh tong gu'nguaaic lungh mingh zaengh zaengh nyei, mv maaih jauv njiec oc. M'diuh naaic za'gengh zien nyei wuov nor hoc yie mv hiuv duqv Ging-Sou. Nqa'haav yie doqc hiuv duqv sienx Tin-Hungh daaih, yie doqc Ging-Sou daaih, Ging-Sou waac Tin-Hungh box mbeix yie, za'gengh mangc Ging-Sou za'gengh doix nzengc yie norm mbeix. Tin-dorngh nyei jouh naaic mv maaih jauv njiec. Baamh gen nyei jouh naaic jangv nyei, mienh naaic wuov liv cing-cunh nyei mingh aqv. Gorngv yienc taux yienc lungh ndiev hnoi taux aqv, domh douz nziaaux jieqv daaih buonc jienv daaih. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, fin-mienh Yesu bun fin-mienh yiem wuov jouh-daauh heuc mbuo jiex mv bung ninh genv ninh nyei mienh. Dongh mv sienx nyei ninh daaih heuc nuqv faaux, mv baac haaix dauh yaac buatc duqv faaux tin-dorngh a'hneiv aqv. Tin-Hungh bung jouh njiec tiux jienv daaih ziouc deix buo diuh jouh, mv baac aav dangh taux wuov jouh-gorn fin-mienh gorngv, Meih sienx fai mv sienx? Mbuo gorngv sienx, ninh daaih nuqv mbuo mingh wuov diuh. Mingh wuov diuh naaic gengh kouv gorx, duqv faaux taux gu'nguaaic a'hneiv aqv, mv baac jouh dongh mueiz daaih nor nqaang jienv njiec daaih, douz daaih nor mbiaanh mv mbiaanh nyei, jamh gengh nyei, domh mienh yaac mv sienx, hnyouv mun gorx yiem wuov nyiemv, nyiemv nyie daaih jangx zuqc za'gengh mbuo sienx Tin-Hungh naaiv za'gengh longx haic. Mbuo mienh muoz doic, fu-fun faa-faanv gunv haaix fingx mienh yaac duqv zipv Tin-Hungh gengh a'hneiv. Yie gorngv daaih nyei waac mbuo koi Ging-Sou mangc, Laauc Yaangh Ging-Sou caux wuov Tin Deic Douh Ging-Sou mbuo doqc taux jiez gorn setv mueiz nyei ziangh hoc, duqv njoux nyei ziangh hoc, ninh ginv mbuo nyei ziangh hoc wuov yiem Laauc Yaangh Ging-Sou. Mbuo gunv doqc m'deix Ging-Sou naaic njoux mbuo. Yiem Laauc Yaangh Ging-Sou naaiv 20 zaang, 21 zaang da'feix yiemc, mbuo yiem tin-dorngh mbuo nyei wuom-mueic Tin-Hungh sortv nqaai. Mbuo mv zuqc nyiemv, mv zuqc nzauh mbuo nyei mun, mbuo yaac mbuo nyei orv sin biopv njiec ndau, mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux aqv. Yie se gorngv deix an jienv naaiv bun mienh muoz doic, norm-norm deic-bung mienh duqv haiz liuz se mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh mv duqv faix hnyouv haaix nyungc. Sic buangh yietc zei kouv, yietc zei nitv Tin-Hungh oc. Ndau wuov mv dungx hnyouv namx. Ninh mienv naaic ninh norm-norm ziangh hoc mangc jienv mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh daaih jiex liuz leiz ninh oix daaih seix mbuo mangc gaax mbuo nyei sienx fim naaic henv fai mv henv. Yie duqv buangh, yie duqv sienx liuz aengx jiex liuz leiz, yie duqv buangh seix hnyouv sic kouv dingc aqv. Mv baac meih maiv dungx hnyouv namx, baeng zaqc Tin-Hungh nyei jauv mingh liuz aengx jiez sin daaih, mbuo aengx henv jiex daaih, mv duqv hnyouv namx. Meih sienx liuz Tin-Hungh meih gorngv, Yie buangh sic haic, yie zuqc aengx zaangc mienv aqv. Tov mienh muoz doic mv dungx hnangv nor zoux, yietc zei buangh sic yietc zei daux gaux. Tin-Hungh maaih norm hnoi ninh dox njien-youh njiec daaih bun meih aengx gauh njien-youh jiex. Se gorngv meih sienx liuz meih aengx daaux nqaang sipv mienv nor, dingh hnoi meih nyei wuom-mueic aengx liouc ndongc haaix camv yaac mv hiuv. Mingh wuov douc naaic gengh mv haih duqv kuh yiem, gunv bun hnyouv oc. Yie gorngv nzengc mbu'naaiv aqv.